Kristong Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait nang Santa Mariang Birhen, pinasala la nang payang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, katlung aldo sinubling mebie, pepaitas ya banua, makalukluk kanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, dala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan kekang pakalulu. Misterios king lungkut. Mumuna nang misteryo, ing pamanalangin ning Ginung Jesucristo king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, dala mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kadua nang misterios ning lungkut, ing pamangabatbat ning Ginung Jesucristo king asyas a batu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, dala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misterios ning lungkut, ing pangakorona nang suksuk king buntuk ning Ginu tamung Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat na misteryo ning lungkut, ing pamamusan ning Ginung Jesucristo king kayang krus painturu king Kalbaryo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misterios ning lungkut, ing pangapaku ampong pangamate ning Ginu tamung Jesucristo king krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, dala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumut manga panaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi, ika ing pepalakuan nang anak nang Eva, ika ing painsnawan naming malalam, daralung ke't mangatatangis kening karnal ning lua. Nga mu na waring patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at pangamate na, king pangasubli nang mebie, apakiabutan mi ngan sana pu, gaganakan karing misterios ning kabanal-banal Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kamtan ing kayang kalamnan, at akamtan ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Novena king Espiritu Santo. Magmula kaybat ning pamaitas ning Ginung Jesucristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ume ka sa keni, o Banal a Espiritu, abtangan mo king sala mu ding pusu ding mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning mal a sinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Manalangin tamu. O Dios, a pepasala karing pusu ding mapamintu keka king sala ning Banal a Espiritu, ilugud mu kami Yagyag na ke sa niting mesabing Espiritu, ban mabiasa keng dapat king matulid, at numabang parati king keyang tula, king uli nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Veni Creator Spiritus. Ume ka kening Espiritung miglalang, kaladwang mamaus tipan me at lawan, at king mal mung grasya keka lang dinan, salung lelang mu king grasya kekang kapnuan. Nung ala kekami patak mung kasaupan, karening pusu mi a babie pasikan, a yaping malinis at e sa mimusingan, ikeng sablang tau purus keng dewakan. Linisan mu, Ginu, ing karinatan mi, tugtugan mu naman ining kalangyan mi. Mayna keng tutu ngening sasala kami. Ibie mu kekami ing ikasikan mi. Palambutan mu ining kekeng kasiasan, ipali mu ke keni nang karimlan, king pangalili mi matulid a dalan, ituntun mu kami ketang katuliran. Ikami pung keka tapat manalig, at mababalub keka kukulait, ing pitu mung kalam aduang ming mapilit, ipagkalub mu pu Espiritung lawit. Dinan mung tulid dapat kabanalan, dinan mu keng wakas kapalad-palaran, dinan mu keng ablas king kekang tuknangan, alang kapupusan a kapaynawan. Panalangin king aldo-aldo. O sinta ning Dios a banal nang kakabalu, ning alang anggang Ibpa at ning kanuanan a Anak na, Espiritung mayupaya, mapamatulang malugud karing sablang malungkut at talapanlualu king anggang kasakitan. Nung king maragul mu pung ikaligaya, apakirasan mi keka, ibie mung malugud kekami, at nung ali, ibie mu kekami itang lalung makanayun, king kasuyuan keka at king ikakayap ning kaladua mi. Amen. Panalangin king kawalung aldo. O Dios, a pepabiasa karing pusu ding bininyagan king aslag ning Banal a Espiritu, ibie mu kekami ing kalam ding bunga ning sinta mu. Tula ning kaladua, kapayapan, kapibabatan, yumung lub, at kayapan. Kareti ngan, tumula ya ing kaladua mi, at king katahimikan, kayabe ra ka. Ampon kambe ding para ming tau, lumakad keng alang sagkul king dalan ning santong kautusan mu. Amen. Pamagtagulaling king Banal a Espiritu. O Ginu kung mengabus, ika ing sinabi, Aku aduan ku king Ibpa, at ibie ne kekayu ing metung a aliwang mapamatula, ban akayabe ye king kapilan man. Ya ing Espiritu ning katutuan. Tatagulaling ku ing sarili ku king banal nang Espiritu ning Dios. Espiritu ning sinta, a menibat king Ibpa at king Anak, igising mu kanaku ing mayumung pamamale mu king kaladua ku. Imulat mu karing mata ning kaladua ku, ba kung atalastas ing e matating aslag ning grasya mu. Sasamban a Espiritung Banal, lunusan mu ing kalangyan ning isip ku at ing kainan ning pilubluban ku. Salan mu ku at pasiknangan, ba kung isalbag at isambulat ing sablang tuksu. Ilugud me kanaku ing kalam ning kabiasnan, kalam king isip, bang kung masalang apakirasan ing pamakisigasig king banal mung turu, at iti lubus ngan para king lusuk nang ikarangal at ikaligaya ning Dios. Ilugud me ing kalam ning kaukulan, ban king aslag mu lalung tumibe ing kasalpantayanan ku karing katutuan a alang angga. Ilugud me ing kalam ning kausukan, ba kung apiling mayap ing paralan at itang lalung makawili king Dios. Ilugud me ing kalam ning sikanan lub, ba kung manatili lalaban alang takut king sablang marok. Ilugud me ing kalam ning beluan, ba kung abalu ing tungkul ku king bie ku sarili, king pamangilala at katapatan karing utus ning Dios. Ilugud me ing kalam ning lugud o piedad, ba keng idampal ing salu ku karing bitis nang sugatan Jesus layun ipakit kanaku ing mebusbus nang katalindikingan, at manalig ku king kakamal-kamalan nang daya a miyabe king kaladua ku king kapamilatan ding sakramentos. Makasiklaud ku arapan mu, O Ginung Dios a mapamatula, pagkalam me ing banal a takut king Dios, ba kung atalastas ing kaparangalan ning yatu at ing keyalan kung pasalamat at balikid king lugud ning Dios. Ing pamaglaban ku king Ginu at Dios ku. O kabanal-banalan a Espiritu, kupkupan me ing meto yatu karing pitu mung kalam, ingatan mu kung susuyung tapat, angga king kamatayan, anggang e ke akamtan ing korona ning bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kekaming kamatayan. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Kagalayan king Espiritu Santo. Ume ka keni, Banal a Espiritu, manibat king banua, layun ipabal mu ing metung aslag babo ning yatu, ning kekang sala alang anggang sepu. Talakad tamu pu. Ume ka keni, Ibpa ding maluka, ume ka keni, talapamie palad a mamale ampon pangpasala, ikeng alang palad king grasya mewala. Mapamatulang tapat a bukud sarili, mayumung karinan ining kaladua mi, kanuanan nang lub at datun a tune, Santong Mamatula, damdam ka kekami. Kapaynawan mi kekeng pamanyapat, parimlang mausta king paling sisikat, ambun a masampat keke makakayap, tula ming bitasa king kabilyan sindak. O kalugud-lugud a sulung maulaga, mayubu, masala, at kayama-yama, dening kekeng pusu a lubus malsinta, king kekang kasalanan, dapukanan mu la. Ika ing tapat santungan meyaus, ulung e matati king kalam ning Dios, pabanal kaladua, aping sakdal saup, lulub ka kekami karing pitung kalam. Tapat kang pangaku ning Ibpang miglalang, ika taliri ning gamat nang wanan. Dirin mu keng sabi ampon katuliran, ding kekeng panamdam, salan mu pu, Ginu. Dimla na ning pusu keka pung ilako, hiling ming karokan keke sa sumuku, pasiknangan na ke ning kabanalan mu, uli mu, lisya ya demonyong salang mi. Santang kayapan, kapayapan, kamtan ming parati, at nung king lakad mi, ikang tutukyan mi, sablang kasalanan, apangilagan mi. Uli mu ing Ibpa akilala mi ya, at ing Anak naman anti mu rin keta, at keka Espiritu ibat karela, mabie pa maniwala salpantaya kesa. Manalangin tamu. Makirapat king kanuanan ding kaladua, Espiritu ning sinta, sasamban da ka, pablasang panibatan na ka ning kekeng alang anggang kapalaran, at pasalamatan da ka. Uling ari kang talapamie kayapan, at tatanggapan mi ibat king katasan. Salan mu pu ing kaisipan mi, pasiknangan mu pu ing pilubluban mi, linisan me pu ing pusu mi, at patawaran mu pu ing kabalatungan ming maralas, sinalangsang king mangayumung tigtig na kekami ning grasya mu. Pagnasan mi king paintungul ing maging bina king mapamintu king aus mu kekami. Ba keng mangaintulid numabang king tulang babie ding kalam mu at bunga karing kaladua, ipagkalub mu kekami iti Espiritung kasantu-santusan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu king salitang panalangin ding makatuking kapasalamatan keduanan kambe ding karelang familia. Adolfo Garcia, Brother Mok Kayanan, Jessica Evangelista, Sitio Birhen de los Remedios, Gawad Kalinga, Hesed, El Shaddai, BNP, Eric Pantig, Apostolado ning Panalangin, Bobet, Lenny and Miguel, Carlen, Sian and Luan, Maria, Boy Auring Resi, Sila, Jose, Puring Juanito, Tess, Rolly, Ronnie Gatus ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizel Zapanta, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Avelina Salonga, Joseph, Alfred, and Mahel Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Junior and Alice Kayanan, Anika and Aliana, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jamie, John John, Jolly, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Nerio and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Deutsch, Benedict Ezekiel, Lucas Jacob Padrinao, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao. At para king birthday da ri Grace David, Julie Manalang, Arnold Evaristo, Victor Salalila, Lourdes Calma, Monet Serrano, Max David, Emily Vitug, Blesilda Apimuar, Corazon Bautista, Apung Tina Yuson. At para king makapasubaling kayadwanan di Teresa Alfonso, Veronica, Yvonne, Diane and Sebastian, Catherine Ocampo, Joel Malit, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa Jeremy, James Kevin Nagayo, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Mark Jenner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Roderick Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly, J and Chi Carreon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abner Eugene Gosum, Vivian Lapira, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leo Chris Manlutak, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, Jansen Paul and Jansen Patrick Passion, Rowena Passion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suba, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brenna and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Iron Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan D. Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Ethan, Rene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Mary Chemilu Santos, Nomi Nicolette Manlulu, Clarice Emiel Pantig, Nicolay Manlulu, Jeremy Nicole Manlulu, Gian Rose and Mark Lester Datu, Trisha Laksamana. At para king malagwang kapaldanan di Among Rao, Trinidad Lampasa, Gladys Abancio, Lourdes Escabillas, Divina Raquel, Kulala Jackie Margaret, Maria Gracita Santiago, Rosita David, Juan Francisco, Maria Jocelyn and Elmer Claudia, Jenica Justin Camiling, Glenn William Crisanto Tarok, Corazon Mauricio, Lucia Flores, Rebecca Clemente, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Fernan Clemente, Edward Manlutak, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joey and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Manio, Attorney Garcia, Epifania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nerio and Joe Tantenco, Araceli Valerio, Rita Chonco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carrion, Ricardo Sia, Honorato Bustos, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bitwin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Ines Torres, Arwil, Nelwin and Princess Melchor, Ronel Chongco, Raymond Ryan Manlulu. Para king kapayapan ding kaladua di Renato, Ronaldo, Isidro, Neyney, Vicente, Luming, Guillermo, Rosario, Rita, Francisco, Magdalena, Abelardo, Adoracion, Roel, Emericiana, Salvador, Reino, Lucia, Jose, Ronnie, Martin, Dominica, Geronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Fernando, Hisia, Marciano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Damaso, Jose, Apolonia, Consolacion, Priscila, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco, Miguel, Efrenciana, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Velita, Jaime Kil, Jervin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serafin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Racing, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiniano Senior and Junior, Irene, Teresita, Eric, Medardo, Miguel, Pasencia, Ernie, John, King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong Pedro, Katlina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina, Taruk, Paulina. Alpleda, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dadu, Andang, Dolfo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlo, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Prudencio, Rosa, Jolene, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Orit, Obstain, Paulina, Feliciana, Macario, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quentin Senior, Quentin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristita, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takisi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolane, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Rico Bondoc, Emelita, Nestor, Gloria, Piping, Joy, Joel, Neni, Niel, Hazel, Jojo, Arnel, Paulo, Alice, Beatriz, Clarita. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiesta nang San Carlos Lwanga at ding kayabe na. At kaniting mumuna nang Biyernes ning bulan ning Hunyo, ing sagradu nang Pusung Jesus, idaun tala ring kekatamung kaeduanan at panalangin. Mananaka sanang ibie ning kayang pakalulu at kapatawaran. Karing penandit mikasala tamu, mikamali, manyad tang ing kapatawaran king malugud tamung Ibpa. Ikang mamablas karing martir a misalwa karing daya ra alang-alang keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang parangalan da ring banal a mibatang kasakitan bilang pamakawangis keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie tetagan karing taung alang takut marap king kamatayan bilang patutu king lugud da king Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu. Idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing daya ring martir gewa mung bini para karing bininyagan. Ing pamipatu nang San Carlos at ding kayabe na, at ing karelang katapatan kang Kristo, arapan ming pamipasakit, ayagyag no sana ring e mabilang-bilang a lalaki at babai, ban mibie-bie king kasalpantayanan Kristiano. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ing Aring Agripa at i Bernice dinatang la Cesarea ban dalawan de't pugayan i Festo. Inyang miglambat nong bagya karin, abuklat nang Festo king ari ing kasu nang Pablo, ngana, "Ating metung a makasukul keti a akalakwan na pa ning administrasyun ning Gobernador Felix. Biklat dang pasibayu kanaku, at kanitang minta ku Jerusalem, ding pamuntuk ding saserdote at ding makatwa ring Judio ing kasu, at inawad da kanaku ing sentensyahan ku ne. Dapot sinabi ku karela king e ra ugali ding manungkulan ning imperyu ning Roma ing ipapate re ing ninupamang taung bibintanganan dang pamikasala anggang e no akayarap king husgadu ning bibintang keya, at anggang e mika pamakitagu ni pagluwalu na ing keyang sarili king bibintang da laban keya. Kanitang dinatang la keti, e ku pepasayang panaun, agad-agad, itang kabukasan, linukluk ku king husgadu, at inutus kung irap de kanaku ing tau. Inyang ikwa rang mekapiarap king husgadu, ala no mang inarap nanuman karing pamikasalang isipan kung iyapag da. Ing karelang piamanuan laban keya, makainggil mung bukud king sarili lang relihiyun at tungkul king metung a taung milagyuan Jesus. Mete ne kanu ing taung iti, dapot pipilit nang Pablo king mabie ya. E ku balu nung makananu kung atulan ing pisasabian na ita, inya kitang ku kang Pablo nung bisa yang karin ne Jerusalem malitis tungkul karing bibintang da laban keya. Dapot i Pablo minapelar ya. Inawad na ing e ya milalako guardia, at ing emperador ya ing lumitis king kasu na. Inya, Inutus ku ing guardiahan ya anggang e ke akwang aparala king Emperador. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat ing pung pakibat tamu, king banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu. Ulitan taya pu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me lagyu nang banal, o kaladua ku, ing Ginu, keka yang purian, sablang keka keya pepanabang, e mu sana kakalingwan. Pakibat pu. King banua ne binili ing trono ning Ginu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. Pakibat pu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono, at magari ya king meto ketawan. Ikong masikan at mayupayang anghel, purian ye ing Ginu, ikong mayupaya at masikanan a mamintu king keyang amanu. Pakibat pu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Ume kayu at ituru ing kakung ebanghelyo karing sablang tau, kayabe yu ku kapilan man anggaman king kapupusan ning yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mekapagmasal na la, kitnan neng Jesus i Simon Pedro, ngana, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko maygit karene? Wa Ginu, balu mu king kaluguran da ka, nganang mekibat Pedro. Sinabi nang Jesus keya, Pakanan mu ring kakung biserung tupa. Kitang nang kaduang ukdu keya, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? Mekibat ya i Pedro, Wa Ginu, balu mu king kaluguran da ka. Nganang Jesus keya, Ingatan mu ring tupa ku. Kitang na keya king katlung utdu, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? Melungkut ya i Pedro uling mekatatlu na neng kitang keyang, Kaluguran mu ko? At mekibat ya, Ginu, balu mu ing sabla, balu mu king kaluguran da ka. Sinabi nang Jesus keya, Pakanan mu ring tupa ku. Ing katutuan sasabian ku keka, inyang kayanakan mu, ika ing papiblas king sarili mu, at lalakad ka nung nu ka bisang munta. Dapot potang tumua ka, yatyat mu ring gamat mu at aliwa ya ing papiblas keka, at midala keka king lugal a e ka bisang munta. Sinabi na iti ban ipawaga na nung makananu yang mate i Pedro at munye kaligayan king Dios. Pangasabi na niti, nganang Jesus keya, Tuki ka kanaku. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. At Ating petung pung teleserye, sinikat mapilan na pung banua ing milabas. Metung yang makwalta ing bida. Karya ya dinurt ing istorya, oneng libutad na pu ning kwalta ning kayang success a pamibie-bie, mete ya. At anyang akairap na ne i San Pedro, nanu pung desisyun kaya? Miras ya impyerno. Oneng siguru neng businesswoman ya, biasa yang makipagsalita. Oy, pigsabian ne i San Pedro. Uling e na tanggap na miras ya impyerno. At king karelang pamikayi, yapin itang minyadyang metung pang pamikatagun. Uling e ne man makanita karok talaga. E ne man talaga makanini pangatau, ban miras king impyerno. Atin mung milyari king bie na, nya bakit makanini ing kayang pamibie-bie. And then, menyad ya pin pung metung pang chance. Bang kanita patunayan na ya mayap ne mang tau at pwede yang miras banua. Ipagbigyan ya. At mibalik ya king yatu. Nya ita ya pu mibalik makwalta, successful, mibalik yang ating metung pang anak. At kalulu king bie. She was given 100 days. Ing pamagat na pu is 100 Days to Heaven. At uling anak ya, kalulu ya, menaliwa ing panlalawe na king bage-bage keti king yatu. Aliwang aliwa, anyang atyu ya king ruruk ning tagumpe, mayaman ya, mayupaya ya. At ditak-ditak, gagawa yang mayap, lalung-lalu na karetang taung apanasakit na, karetang taung mituran ketang karokan ning ugali na. Miging mayap ya. Ing pung kuentung iti ning teleserye, e ne man original karela, mengopya la mu. Sanung kinopya dang istorya? Istorya nang Simon Pedro. Agaganaka yu pu, i Simon Pedro ngana, "Ginu, idaun ku ing bie ku, mate ku para keka." Oneng anyang mearestu ne at pemarusa ing Ginu, nukarin ya? Sala sa likut. Wa, tikyan ne, pero lawlawen ne king malayu. Oy, nipang, anyang deng tau akilala de, metung ka kareng alagad na, metung ka kareng kayabe na, ha? E wari, kakilala me ing taung inarestu da. Atlung beses neng lingad, e ke kilala yan, e ke kananu-nanu yan, ala kung balu kanyan. Makasadya ya kanung mate para king Ginu, pero anyang tutuanan na, ala neng gewa para kang Jesus. Kapatad, e wari itamu man, makanyan mu naman. Lilingad taya naman ing Ginu. Tatanggi taya naman. Bakit? Potang mikakasala tamu. Potang e ta mamintu kaya. Potang gagawa tang marok. E wari sinabi tamu, ing pangakristiano tamu, we are followers of Christ. Buri nang sabian, ing amanu at dapat ning Ginu, yang sukat tang tukyan at gawan king bie tamu. Kanya pin potang e ta gagawan king bie tamu ing amanu ning Ginu at ing dapat na, kakawani tamu ing sarili tamu kaya. Tatanggi taya ing Ginu. Ala tang pamialiwa kang Simon Pedro. Dapot kaluguran kapatad, dimdam taya kening ebanghelyo ngeni, kaybat nang sinubling mebie ning Ginu, kaybat nang megalmusal, atlung beses kitang ne ning Ginu, "Simon, kaluguran mu ku?" At atlung beses ne namang pekibatan, Yes, Lord. You know that I love you. You know everything. Balu mu ing eganagana. Kaluguran da ka. Ini pung ebanghelyo tamu, ing title na ya pin Rehabilitation of Peter. Our Lord is a God of second chances. I Pedro, dininan neng pamikatagun ning Ginu ban makapagbalik lub kaya. Bista man i Pedro, likwan ning Ginu, ing Ginu e ne likwan i Pedro. Kinaul ne, tinggap ne, pepatawaran ne. At petunayan nang Pedro yan kekaba ning bie na. Angga king kamatayan, e na ne likwan ing Ginu. O iting tune sisisi, potang midinan pamikatagun, patunayan dang agyu da nang maging mayap a tau. Itamu man, kapatad, aldo-aldo king bie tamu, didinan na katang pamikatagun magbayu ning Ginu, mibalik lub kaya. Ban kanita, aminan ing kasalanan, aminan ing dewakan, at gawa nang mayap. Aganaka ku pu inyang second year high school ku. Akuwentu ku ne naman ini. Kayari na pu ning second year high school, uling atin ke pung limit grading sheet or limit king kekaming grades. E dapat bababa king 77 ing individual grade. Oneng e wari, akuwentu ku ing paboritu kung subject is math. Menikwa ku pung 78 king math. E na ku pu pepalwalan ning direktor mi. Ing gewa na, ngening summer, pa-tutor ka. Pa-tutor ka. Ngeni potang first grading, potang e ya mitas ing grade mu, misabi katang pasibayu. Nung lumwal ka, oli ka. Kalwal pu April, May, 2 months. Aldo-aldo keng pupuntalan itang bapa kung teacher king math kekami. Kaybat kung meugtu from 1 PM to 3 PM, aldo-aldo, pa-tutor ku. Kalub ning third year, ing math ku from 78, meging yang 81, meging yang 83, meging yang 87, meging yang 89. Lugud ning Apung Ginu, e na na ku pepalwalan ning direktor mi. Dininan na kung metung pang chance ban patunayan na agyu ku. Palage ku, nung pepalwalan na ku kanita, alang me-ordain pari king batch mi. Uling yaku kabud ing meyari kekami. Kapatad, itamu man, mesakit ka, kinayap ka. Misakab ka king pamiasawa yu, tinggap na kang pasibayu ning asawa mu. Pigkamali ka king kakaluguran mu, apanasakin me, pero petawaran na ka. Dakal pamikatagun, migkamali tamu. Ing importante ing aminan at gawang kapaglarinan at patunayan na mikit tamu ketang agawa tang kasalanan. Our Lord is a God of second chances. E mu na panayan akairap me i Pedro, ban manyad ka pang metung pang chance, mibalik keti king yatu. Ali na, ngeni pa, patunayan ta na king Ginu na agyu tamung tuki kaya, na agyu tamung maging mayap a tau, uling balang pangisnawang bibie na ning Ginu kekatamu, ya pin ing pamikatagun ban maging mayap. Amen. Kapatad kang Jesus, Manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, a mitubud king kayang Anak, ing kekatang ari at matas a saserdote, a miparangalan karing banua. Manaliti tamu king kayang pangatau, ban adala na katang mitmung makirake king kayang kadiosan. At nga tamung manalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ari ning maligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Iglesia ning Dios, paralan no sana keya ring kalam ning Espiritu Santo, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal pampubliku, iparala ne sana karela ning Ginung Jesus ing espiritu ning hustisya at katutuan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang sasalpantaya king tune Dios, pisan metungan no sana ning Espiritu king lugud at pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryo, kapamilatan ning keyang pamaitas, tairan no sanang Kristo king ligaya ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, balu mu reng bilang ding pinili mung akayabe manggaman kapilan. Manana sanang ding lagyu ra ding sablang ipanalangin mi, mayakit la king libru ning bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming milalang, tanggapan mu reting ain daralan mi king kekang altar. Anti na ring binye mu karing banal mung martir, ing tetagan mate kesa king mikasala, saupan mu kaming lubus mitagulaling king kekaming sarili keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at labus mayupaya. Ding banal mung martir i San Carlos Lwanga, ding kayabe na, tikyan ding alimbawa nang Kristo, at dinaun ding karelang bie para king kaligayan ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan, papasyag na ing kekang upaya, a papasaslag king kaynan mi anting tau. Pipilinan mu ring mayna, at pasiknangan mu la king pamipatuturu ra keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing keka ligaya, lain makiabe nang tuknang babie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye neng kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Carlos Luanga at ding kayang kayantabe, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni manalangin tang kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at king ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian. Ika mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngeni ing mikakalmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting kapagmasusyan king tagumpe ring kekang martir, tinggap mi la ring sakramento a sinaup karelang mibata king delanan dang pamailasa. Libutad ning sarili ming kasakitan, mananasan nang iting Eukaristia, papanatilian na keng matatag king kasalpantayanan at lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan mu pu, atin pung misa, 6 a.m. bukas, mumunang Sabadu ning bulan na ning June. So, bukas pu, 6 a.m., atin tamu pung misa keni king parokya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, mayap tana ngan ngeni kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan.